Alright, bafowethu, your one and the only Israel Matseke Zulu, aka Jeffima Orange. Welcome to Motor Love Channel 157 Wanawatwenya. Yabona namhlanje semambiza ke namhlanje phansi phumlo sizohlangana noNthabiseng umama kaThapelo. uThapelo ke ngwana wa Tshwenya utswa tšhelete. I don't want to give all the story. Just follow me so that the story can be interesting. You can follow me. Suzo ukuthi kwenzakalani sibone ukuthi lo mntwana lona simsiza kanjani. Yeah, let's get to Professor Jeffima Orange, Kingman Namune, Fruit and Veg, Boss Ori, General Potaski, Abashu, ke bona ba banoi. Lebitso la ka ke Nthabiseng Mothobeki. Ke dula Phomolong Tembisa. Ke ngwaletse ngwana wa Tshwenya because o na le ngwana o ba re ke Thapelo Mothobeki. O na le o tshwara 12. Last time ke receive a call be ke robetse ba mpotsa gore re tšhelete ka ra taxi ya Ramolwaka. Sanbonan. Ase. Le kae? Bona le kae? Ah, lona re gona man. Ke mmemang? Ke mme Thapelo Nthabiseng Mothobeki. Oh, Thapelo Nthabiseng. Mao Thapelo. Oh, Thapelo. Wena o Nthabiseng ka lebitso. Okay, ko ena re ngwaletseng, ko ena re biditseng. Ke nna ke le biditseng. Because na le problem ka ngwana. Oh, nna ke nna Israel Matseke Zulu, ne? Okay. A ke tsamaye ke le one. Ya Mqondisi uJiyane mama. Thabela o le tseba. Yeah, no. Re dulise mo fatshe o re tlhalosetse problem gore what is the problem? Tale kana la ntshela morao re ta dula ka mo site. Oh. All right, Ausi Nthabiseng. Ke nge bothata? Bothata ko re ke tshwenywa ke ngwana. Leina le ba re ke Thapelo. Okay. So, o tshwenya too much. Most of the time be ke phela ke siyo ke le mmereko. And then ba mfounela, ba mpotsa re ngwana 1 2 3. So up until ke fella ke mmereko ka June. By June, first week ya June ba ile ba mfounela ba mpotsa re ngwana o tsitse 6,000. Kara koloi ya Ramolwaka. And then kare ke fitha kwa khumana story ka khumana ile re ba mmiletse a so mongwe wa chomi ya mamaka wa lepodisa. So a ran tlhalosetsa a so la rai bana ba ntshitse ditaba kaofela. O ba ina le dichomi tsa ide J3. O mongwe ko molo mo yena ba re ke siboniso. So ar tlhalosetsa o re siboniso ke yena ile re a montsho re tšhelete e dula kae. If I'm on tšhelete o dula kae o tlo mmeta. 6,000 be sentšiziwe. But ile a khumana ya re ya shota. According to the way ile a shota ka ona re kushishe re ile a dia line. So ere ba tshwere kaofela. Itse ba utlo tswela taba ya re ba tsuba ba nwa. And then ye ngwe tšhelete ba ralkaza mazama ka yona. So o kanang Thapelo, how old? 12 years. 12 years. Santsana kena go primary. Grade 5. Okay, o ke khane a thoma bu stout esana le 12. O bile stout before 12 years. O bile stout re ntse re mogalemela re ipotsa re tatoela. So re a bona ka re ntwe e tswela pele. When it comes to Riena abe a 6,000 because I be singwana lo raka tja tšhelete ye ntši so o bana le tja di 5 rand di ya no sa graduate la e bona. So ke bo feng bo stout bo bong bo abetsa go bo ya bshiu bo tsuba eng kwai le matekwana a ke tse bore matekwana so tsuba a ke zanga o ba santsane ba ithuta o ra re ba ithuta and then ba re bana jwala ba re Bia ka 12 years. Bia e baba so. The latest na go ngona lo tsena ka ma 9 10. A motsisa o ta botsa re ke le ko kukwaka. And then now fonela kukwae a tsebe taba ena. Ko sekolong a ona bothata ka ena. Bothata ba ko sekolong kore teacher yena o lebella ka nta le first. Ana interest. But yena o phasa wa phasa. Inobelo this term o dropile. O na le papa. Papa yo dula Pitori. And then ani bjale ke na le monna o ke dula o le ena.
Okay. So relationship is jwang le Thapelo? Ba utlwana. Stepfather. Ba utlwana. Inoba le hore nako nngwe na le hore a fetole ka tsela eo. A fetula, ba fetulana. Yeah. Ithoma o ba di goano. La bona ende papa ye ona o dula mo Pitori. Ke no stebe re dula Pitori kae. Ende le o bulela re bulele nna lena. A rena di contact. Wena wa mo disciplina Thapelo ha ntse bo sto to checka ngwana. A ntse ke mo discipline. O mo disciplina jwang? Nako nngwe ke na le o bulela le yena, ke dule fase le yena re bulele. Nako nngwe vele le nna ke na le o emisa letsoho. Ngaphandle kwe 6000 imali ineke yalahleka. Enye it was 700 I think. 700. Hello umuntu ushaya imali kanjani? Yazi umuntu ahlehle ushaya high. Ushaya high straight. Ushaya endlini. Nteke thaba o re tlodie ya mo Thapelo. Ke thaba re aka ya diela mitsemerong ba ka taba mmolaya or ufuna ukumbona yini makakhulile? My wish ukuthi ngimbone a graduateile aphumelele empilweni. Hayi akunankinga sesinthabiseni. Atumetsa Thapelo. Ubuthoko because wa modisha uliwani papa yawo around. Umuntu abe ngona ke mno ke phidisana uliyena ndeliyena wazama umkhuza but ripalejo. Yeah, singamosha isikhathi. Wow, stop. Yeah. Chia Thapelo. Why lo muntu umlahlele phezulu kwendlu? Why wenza so Thapelo? Why uhlupha? Khuluma. Why? Awanga. Baba yenzana abangani? Baba ngifundisile ukuqoqa. Ba manje wena uyaqonja wena. Untshontshani mfana? Yeah? Imali. Awazi amaphoyisa. Ngiyawazi. Ngiyatsuka. Ngiyibhiya. Ngifika maka kwele bishini. Wayitsiba milawu elishumi. Useke wahutswa. Wayitsiba ntwewe. Yeah? So chomi ya ga wa irilo hutswa le wena wa hutswa. Why go sa thome yena le hutswa ko bona? A hutsisa wena. Wa motshaba. Tsatsi le re tlo utswa tšhelete sponiso o rile a re ka se utse o tlo bitsa buti ae ba re bethe o rile le re ka bitsa mongwe wa rena o tlo re betha. Uyaphuza wena? Uyaphuza na? Talk. Awuphuzi? So tšhelete o utswitse o isa kae? O reka baesekele. E kae baesekele teng? Ayi. So e reke. A o so e reke. Uzakusho usazontshontsha. Mara o e jele tšhelete. A ke rule o a utswa 700. Angithi mama? Yeah. Wenzeni 700? Batho be ba tse sotšeng baesekele sa e buisele ba ithatha. Letsatsi le tlo utswa 700. Mma ka ba ile mmereko ka bula pese ya hae ka ntsha tšhelete tsa male ditšhomo tsa ra kwa edimo ra reka baesekele. 6,000. Wena ushaya ama-highest endlini. Yeah. I-highest phela le for wena. I-highest straight. Cash me if you can. 6,000. So 6,000 nathi 800. Angithi? Niyenzeni 800? Ya wena. Khuluma mfana. Niyenzeni 800. Niyenzeni 800. Sidlile. Nidle kanjani? Semol. Nemol. Lemon. Nadla nemol. Athenga ipizza. Nathenga amapizza Nani 800. Nathenga nani futhi? Usipuni sayithatha yona. Maniphuza manibuya nathenga ama-corona. Uphuza i-corona wena. I-favorite yakhe corona ngithi. Ayikubameli ibhiya. Omncane so. Ungaphuza ibhiya omncane so. Iyababa phela le nto le. Isuthi ethi iphuzo ubani wena mawuphuza i-corona? Awuyazi i-Oros or i-Fanta orange. Yeah? Madoda. Yes. Ka tsatsi le re tlo utswa tšhelete ya ko 6,000 ko taxing. Beile nna le thato le siponiso. Ba siponiso a mpotsa gore ko tseya tšhelete ko gana ka mmotsa polane ka re ko tseya ko taxing. Ka e tseya ko taxing. Masibuza umbuzo uyakhuluma sazwana.
mangibuza wathula ngambona lo baba lo hayi futhi so ngizomphosa athi sibona simlahlela kude ngizomphosa ningicountele ka-5 nayi indawo simlahlela phezu kwendlu namhlanje yeah straight ya siyaqala ke question number 1 why wenza lezi zinto ozenzayo eziphuma endleleni wasibonisa wamfundisile abangani bakufundisile ufuna ukulahla ungasaphindi uyenze leyo nto leyo shosho ngoba ngithi uzokhula nalento leyo ugraduate ugcine sowutshontsha in a serious note ke manje and mase sowutshontsha kakhulu uzoyetshele ubhema ugwayi uphendule ngithe mangibuza iquestion uyaphendula upemela you smoke usibonisa wasifundisile usibonisa usibonisa iboss upeme ngaki namhlanje awubhemanga ubhema nini Friday Saturday so why ubuye ebusuku ebusuku ngihla ugokwami awusaba abotsotsi la estradeni ebusuku wenzani ugogo uyothi kuye ebusuku ke motho mo right yena but sometimes una lo uba le enga ke sa kwishisho hore enga yona ijwa ile kae but yena ke ngwana mo right alright sizweneka ngithi sizwene ukuthi wena ufuna ukulahla lo mkhuba ngithi uyawulahla namhlanje uzalwa kabusha uba yi-born again namhlanje sizosebenzisana mina nawe asifuni silokhu esibuzana nayo imibuzo eminingi ustone size la ukuzokuqondisa ukuthi ungasaphindi ube stone mama nangu umntwana wakho ke manje mtshele ukuthi why usibizile why uribidije mamuhla Thapelo ke ngwalete ngwana o stowed because o mo kitshwenya ke and you still o sa tshwenya o boya bosiu fetolana bothoko ebile ke hayibo I get and then letaba ele ya o ya re wena le bosibonise le le 6000 ka ra koloi I get a sorry ya nthabisa ntwe mara tshantse re diane bjale ore o to bo sharp I get that's why ke bitsitse batho ba I get ore o to be bjane sure and then okay ba le batho ba lu wa be le bona bjane so nagana gore o ba buti yanong so a tsoga yanong wa phagama so uvuka imbuzi manje so it's better to do it now than late because late it will be worse likotwa lisamanzi yeah thupa re koba e santsane e le metsi gobane ga e ka oma e tlo kgaoga yeah e ka se tlhole e kobega up stand up sisi asishiftelela lapho sasebenza manje masisemsebenzini manje mqondisi yeah over to you mfana hayi asitile naye lo mfana asilime ngifuna namateki ngifuna amateki la ne-track suit wena mfana asilime siyetsheni aba re go change aka apare tracksuit le diteki be ke fila be ke tshoile wozala uzozwa ngamase ngithi stop ne ya uzokwenza kanje la ufuna ukuthi uthi until mina ngutshela ngithi stop yezwa lokho wenze so yezwa yabona asi ngizokutshela mina ngithi stop exercise by the basket ready akasekho nomntwana umngani wakho Yes. sona phansi yes good Oh. asi Oh. yes good boy asi yes number one yes
Abona icorona izophela nyana namhlanje. See, let's go. Yeah. 4 sangiyakhawunta-ke manje. 6 to 4. Let's go. Push. Hey. Shayele 6,000. I'll shayele 6,000 oyintshontshelele lapha. Asi. Come on. Shy. 1, 5, 4, 6, 7, 3, 2, 1. 9. Change marobalo, change exercise. Yayibona-ke indaba zakho mfana wami. Indaba zakho ziyashisa. Woza la. Uqala la Thapelo. Change marobalo. Uqala la Thapelo. Woza la. Uqala la. Ungababheki ungambheki lo mfana wakho. Chala babafana. Then create la belt. No pain, no remorse. Yes. No pain, Seba. no change. Wos. Yes. Wos. One wasted this card. I see. Let's go. Push. Let's go. Push it. Round number 2. Let's go. Lightweight, baby. Kill it. Let's go. Round number 2. I see. Yes. Shonako. What's up? Where? What's up? Langa. Yeah, short right 2. I see. Let's go. 2 more to go. Let's go. Kill it. Lightweight, baby. Push. I see. Aba. Yeah, uyabona indaba kaso. Woza. Change exercise, change marobalo. Wosala. Ufuna ukubona wenze nje. Ufuna ukubona ugijima ngebhayisikili. From Ugijima Pumlong kakhulu to yabona. Cape Town. Bayabona. Ugijima ukhumbula uye la enani yakhona. Mani yothenga ngale ya 800 ye 6000. Gibela la. Shove ibhayisikili. Yes, imali Bambe engaka. khana. Ukuthi lama high store washayayo ungaphindi washaye. Asiye baba. Exercise partner, must get ready, go. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Ungala phansi phela mawumosha. Let's go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Flip. Yes, boy. Get it. Huh? Yes, boy. Yeah. What? Start. Let's go. 4. Let's go. Phakama indoda ayilali kanjalo. Indoda ayiguqi ngamadolo indoda. Let's go. Ekubona hore ba ntshemisa ke fela le ke kwa hloka di push up. Push, last one. Come on. Hey. Ungihlanyisi. Bekuhlulwa yi-1. Up. Slogan. Come, get it up, Kitty. Phakama. Phakama. Ha ke bona Thapelo a jimisiwa the way ba jima ka ona ile ka be le uthoku but bo sena ntho le hore ke ta idea ore nka mothibella ngwana o tshwantse a face punishment. Boss. Carry bazooka. Basocha. Boss. Hey, What's njani mfana? cha. Uzophinda uqhubeka uwenze lemhlolado uyenza. Mama, Ashe. re fitlhile lo ya ka ya o tlo tshwarisana le wena ka bothata ba Thapelo. O ikutlwa jwang? Ke ikutlwa ke le relieved. If ever yena wa tshepisa hore ka sadi ya dilo tse. Mara ka phinda ke nana hore maybe nka tlhola ke le bitsa 40. Maybe le ka nthusa ho feta mo. La ikwisisa. Thapelo? Wa mutlwa mama ga go ra reng? O batla mmotsa eng mama? Mama pela tshware fo le tse ke di dile ka moka tsona. Nga se ka o tswa tshware nga se ka o tswa ka ditšhomo di kemputsha. Pela ntshwarele. Ke a tshwarela mara o ka se khano wa beala na Thapelo. Kwa yi. Nga se ka di. Engabona o khinwa. O ba founela. Ke ba founela bjalo. Arifonele ngishebe. Angifonele nami. Ngihloza. Okay, Thapelo. Ka tsheko ke letsatsi la gago la go ntsha ntho engwe le engwe e o tshwereng gampe e o e beileng ko sefubeng sa gago. Papa, ngwana Yesu. O diang?
ale kwane buthi wetsa o dia eng no o betha mo mapelaka e mo lebeletse oh ke nnete mama re phela re qabana vele o le phela le qabana ya wa bona ke ngwana mshimane I rate ntho because wena o mama gae ene yena o a se papa gae so le nna vele kungashuba vele history 99 ntho e le gore ke tla tsamaya gore ke die ko re sa thola re ilwa le taba ya gore a be open towards nna as in nna motswadi wa hae sa tsa di le teng tse ding dilo tse o tshwarang gampe ya ke mama ile a tsena night shift a ska mpatša out a ska o fatsa o tja o mama a kena night shift ke upela kuku wa ka difu ntho e ne ke thoma o utlwa ko thapelo be e le gore o ba sa mpotse gore ntho e mkoša botlhoko ke eng and then o diala eng so at least today o kgonne o mpotsa gore ntho e le gore e mkoša botlhoko too much ke ntho e so le tshwarane gantle le philisane gantle le wena mfanaka papa o dulang le yena a ka sabe papa wa gago a o tswetseng empa ke papa gago le yena o mo tlhompe o sa berekisa gore a ka se mpotse a se papaka ha e sebetse kanjalo sayivala ke thina bakaMoja Love channel 157 wana wathwenya sibonga wonke umuntu obhekelela le program asibonane kwelizayo ayikabi ayingodlame futhi one and the only GP Ma-Orange the ghetto professor King Manamune fruit and veg awudlala post ori awu fruits and fruits General Potaski himself King GP Ma-Orange